ס'האלט מיט די משנה דף ל"ז עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש שליחות sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי אהרן בן רבי יחיאל עליו השלום, און די גאנצע משפחה וואס האלטן די יארצייט, און רבי קלמן ענגלברעגט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי מאיר פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. יאסי זאגט אז די טאטע איז זייער proud. שוין, יעצט ווייסט מען אז א בהמה ווערט נאר מותר דורך שחיטה. אבער כדי ס'זאל זיין כשר דורך שחיטה דארף עס זיין לעבעדיג בשעת די שחיטה, יא מ'קען נישט שעכטן קיין טויטע בהמה. טאמער ס'שטארבט א second פאר די שחיטה וועט עס ווערן פסול, you have a problem. So וויאזוי ווייסט מען אז א בהמה איז לעבעדיג? גייט די גמרא געבן סימנים. וואס געשעט אויב ס'שטארבט א second נאך א שחיטה? That's good. דארף מען זיכער מאכן אז ס'איז געווען נאכדעם, דאס גייט די משנה טאקע רעדן. So א בהמה וואס איז מסוכנת, דאס גייט זיין די שמועס דא, א dangerously ill בהמה, און מ'וויל אריינכאפן אז ס'זאל נאך ס'זאל קאליע ווערן די פלייש, מ'קען זאל מען זיך קענען שעכטן. So אויב. וואס? זאל נישט ווערן טמא, אבער מ'וויל עס קענען עסן, אפילו צו עסן, א level העכער, טאמער מ'קען עס עסן ווערט עס זיכער נישט טמא. So טאמער ס'איז דא סימנים, ס'האט זיך געווארפן, מ'וועט זען וואס הייסט זיך געווארפן, הייסט עס נאך א ל, it's still live enough, זאל זיין כשר געשאכטן. טאמער ס'ווארפט זיך נישט, איז עס אוודאי נבילה און ס'וועט מטמא זיין, מ'קען עס obviously נישט עסן. So השוחט את המסוכנת, א שעכט א בהמה וואס איז זייער קראנק, רבי שמעון בן גמליאל אומר, עד שתפרכס ביד וברגל, ס'דארף געבן א jerk, סיי די האנט סיי די פיס, דאס הייסט א front און א back, ביידע, דעמאלס הייסט עס א כשר'ע בהמה. רבי אליעזר אומר, דיו אם זינקה, טאמער ס'האט געשיקט בלוט מיט א כח, projectile, יא, ס'איז געשאסן צו די אנדערע זייט פון די room, that's enough אז דער איז healthy enough אז ס'זאל הייסן לעבעדיג. אמר רבי שמעון, השוחט בלילה, איינער שעכט א קרבן א בהמה ביינאכט, ס'איז נאר בדיעבד. So even though לכתחילה זאל מען נישט שעכטן ביינאכט, אבער היות אויף אזא אופן איז אזוי ווי בשעת הדחק, ס'האלט דאך ביים שטארבן, אויב ער גייט עס, ואם לא יחשב אימתי, מתי, ס'גייט שטארבן, אימה מתי, ס'גייט, האט מורא אז ס'גייט שטארבן, ס'דא א כלל אין די פוסקים אז כל שעת הדחק כדיעבד דמי, so whatever מ'האט מתיר געווען בדיעבד, בשעת הדחק איז מען מתיר basically לכתחילה, so ממילא, טאמער האסטו גע'שחט'ן ביינאכט, דו קענסט נישט זען אויב ס'האט געשפריצט די בלוט אדער נישט, איז א practical סימן, ולמחר השכים ומצא כסלים, די ווענט זענען אנגעשפריצט פון אלע זייטן, מלאים דם, איז כשרה זאלסטו וויסן ס'כשר, פארוואס? שזינקה ס'האט זיכער געשפריצט מיט א כח, ממילא איז עס כשר גע'שחט'ן. וכמידת רבי אליעזר, אזוי ווי רבי אליעזר וואס איז מכשיר די מסוכנת דורך שפריצן די בלוט, based אויף דעם האט רבי שמעון געזאגט אז טאמער האסטו גע'שחט'ן ביינאכט און האסט געטראפן אינדערפרי די ווענט אנגעשפריצט איז עס כשר, אזוי ווי דארט איז עס כשר טאמער ס'האט געשפריצט, אזוי אויך דא איז עס אויך כשר ווען דו זעסט די ווענט אנגעשמירט. חכמים אומרים עד שתפרכס או ביד או ברגל, ס'דארף נישט זיין ביידע, פריער געשטאנען ביידע, איינער פון די צוויי איז גענוג, או עד שתכשכש בזנבה, ס'וועט שאקלען די וויידל. So די חכמים דינגען זיך אויף רבי שמעון בן גמליאל וואס האלט ס'דארף זיין פרכוס ביד וברגל, זיי האלטן איינס איז גענוג אדער אפילו די וויידל, אפילו מ'רוקט נישט אהן די פיס, מ'האט נאר גערוקט די וויידל, איז עס אויך גענוג. די כללים. Okay, פארשטיי, דער סטאנצקי האט געוויזן ווי ער געשאכטן, געשאכטן א בהמה לעצטע וואך, מען זעט ווי די בהמה ווארפט זיך סיי ביידע הענט סיי ביידע פיס סיי די וויידל אלעס אלעס ווארפט זיך, ווען ס'איז מפרכס א healthy בהמה it's it's all across. מען רעדט דאך דא וועגן די שחיטה, מען רעדט וועגן די שחיטה, נאך די שחיטה that's proof אז ס'איז געווען כשר געשאכטן. So אחד בהמה דקה ואחד בהמה גסה, א מסוכנת וועט נאר ווערן מותר נאר טאמער ס'האט זיך געווארפן. בהמה דקה איז גענוג שפשטה ידה ולא החזירה, ניין, בהמה דקה שפשטה ידה, ס'האט אויסגעשטעקט א האנט, ולא החזירה, it was a one way jerk, ס'איז נישט צוריק געקומען, פסולה איז עס פסול, שאינה אלא הוצאת נפש בלבד, די נשמה איז departing and that's how it lets go, אזוי לאזט עס ארויס, א בהמה גסה, בדרך כלל שטעקט נישט ארויס די פיס ווען זי שטארבט, ממילא אפילו it was a one way stride, ביי א בהמה גסה עט עס זיין גענוג. במה דברים אמורים אז ס'נאר כשר טאמער ס'האט זיך געווארפן, כשהיתה בחזקת מסוכנת מ'האט געוויסט ס'איז א קראנקע בהמה, אבל אם היתה בחזקת בריאה was a healthy בהמה אפילו אין בה אחד מכל הסימנים הללו, כשרה אפילו ס'האט גארנישט פון די סימנים איז עס אויך כשר, די חזקה איז א healthy בהמה איז כשר און ממילא דארף מען נישט זוכן די סימנים טאמער ס'איז יא מפרכס, דארפסט נישט אנהייבן טראכטן OCD האב איך זיך האט ער זיך יעצט געווארפן אדער נישט, טאמער ס'איז געווען בחזקת בריאה you don't have these issues. אבער דאס איז נישט קלאר, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א מסוכנת מ'האט גע'שחט'ן איז מותר דורך פרכוס, ווילאנג ס'איז נישט געשטארבן פאר די גמר השחיטה. פרעגט די גמרא, מסוכנת ממאי דשריא, ווער זאגט אז א מסוכנת איז כשר טאמער ס'האט זיך געשאכטן, לאמיר זאגן ס'האט זיך געווארפן, ווער זאגט אז ס'איז כשר? זאגט די גמרא again, ממאי תיסק אדעתין דאסירא, ווער זאגט אז, פארוואס זאלסטו האבן א הוה אמינא אז ס'איז געווען אסור, זאלסט דארפן וויסן פון ווי, ווער זאגט אז ס'איז כשר? דו נעמסט אן אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז כשר, פרעגסט מיך פון ווי ווייסטו? פארוואס זאל איך מיינען אז ס'זאל זיין אסור? רבי סטאנצקי האט געזאגט אז איינער איז געקומען צו די חזון איש, און געזאגט אז מ'האט אים אנגעטראגן א שידוך, everything looks very fine, אבער זי קומט פון א משפחה פון בעלי תשובה. זאגט ער, נו? זאגט ער, אונז זעמיר נישט קיין בעלי תשובה. פארוואס נישט? so דאס איז א similar צו דא. מסוכנת, ממאי דשריא, וויאזוי ווייסטו ס'איז מותר? ממאן דאיתא כדעתן אסירא, פארוואס פארוואס דארף מען אפילו ס'זאל זיין אסור? זאגט די גמרא איך וועל דיר זאגן פארוואס, דכתיב וואס שטייט אין פסוק, זאת החיה אשר תאכלו, איז משמע א סתם אזוי רעדט מען וועגן, פשוט פשט רעדט א פסוק וועגן א חיה, א צבי, א איל, right א חיה, אבער מען דרש'ט עס כאילו דאס די לעבעדיגע זאך, ס'דארף זיין לעבעדיג דעמאלטס קען מען עס עסן, חיה אכול. ושאינה חיה לא תאכל, נאר מסוכנת אינה חיה, דער וואס איז אין dangerous און terminally ill, ס'איז אין hospice, גייט נישט לעבן לאנג און ממילא אפילו אויב דו ווייסט נישט אויב ס'איז געשטארבן פאר די גמר השחיטה וואלט איך געמיינט אז ס'איז אסור. so די גמרא וויל מברר זיין אפילו מיט אלע סימנים, ס'לעבט נאך, ס'איז מפרכס, אבער דאס איז קלאר זי איז מסוכנת. קען זיין די עצם זאך אז זי איז מסוכנת, דאס איז שוין א סיבה צו אסר'ן. זאגט די גמרא מדאמר רחמנא נבילה לא תאכל, סתם נבילה איז א מסוכנת פארן שטארבן, ווייל אזוי ווי א מענטש איז א גוסס פארן שטארבן, אזוי אויך איז א בהמה usually א מסוכנת פארן שטארבן, מכלל דמסוכנת שריא, קומט אויס by default ווייסטו אז א מסוכנת איז לעבעדיג, אז א מסוכנת איז מותר. דאי סלקא דעתך מסוכנת אסירא, ווייל אויב וואלסטו געוואלט זאגן אז א מסוכנת זאל זיין אסור אפילו קודם המיתה, די פסוק זאת החיה אשר תאכלו, פארוואס דארף די תורה זאגן צו אסר'ן נבילה באכילה? השתא מחיים אסירים מה דאך פארן שעכטן איז עס שוין געווען אסור וואס זאגסט זיך מסוכנת איז אסור לאחר מיתה מיבעיא גייט זיכער נישט אז די מיתה האט עס מתיר געווען נאר וואס דען די תורה האט געדארפט אסר'ן נבילה מוז זיין אז מסוכנת איז נישט אסור נאר טאמער ס'גייט שטארבן אן קיין שחיטה ס'וועט ווערן א נבילה אויב אזוי ווייסטו אז טאמער מ'האט עס געשחט'ן כהלכה העט עס זיין מותר פרעגט די גמרא ולדילמא היינו נבילה היינו מסוכנת קען זיין נבילה און מסוכנת are one and the same so אפילו קודם מיתה פאר ס'איז פון ווען ס'איז געווארן א מסוכנת הייסט עס שוין א נבילה לעבעדיגערהייט, און תורה דארף שרייבן די פסוק לא תאכלו כל נבילה צו זאגן אז מסוכנת איז אויך דא א לאו, חוץ פון די עשה פון זאת החיה אשר תאכלו ס'זאל זיין א healthy בהמה, איז דא א לאו פון לא תאכלו כל נבילה, זאגט מרן אי סלקא דעתך זאלסט נישט זאגן אז עס קען נישט זיין אז א בהמה מסוכנת מחיים הייסט שוין א נבילה, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק וכי ימות מן הבהמה אשר יהיה לכם לאכלה הנוגע בנבלתה איז משמע נאר לאחר מיתה הוא דקאי רחמנא נבילה. נאכן שטארבן רופט עס אן די תורה טאקע א נבילה, אבער מחיים לא איקרי נבילה, לעבעדיגערהייט הייסט עס נישט קיין נבילה, so זעהן מיר אז א מסוכנת איז נישט קיין נבילה, so אויב אזוי איז צוריק שווער, פארוואס האט די פסוק געדארפט האבן נאך אמאל צו אסר'ן לאחר מיתה ווען ס'ווערט א נבילה, so anyway אסור אלץ מסוכנת, ווי איז די איסור, it didn't expire, where did it go? זאגט די גמרא ודילמא לעולם אימא לך היינו נבילה היינו מסוכנת, אז really איז די זעלבע זאך, קומט אויס ביידע איסורים גייען אן ביי די בהמה לאחר מיתה, ווייל יעדע נבילה מסוכנת איז געווען א מסוכנת פארן שטארבן, און even though ס'איז אסור אלץ מסוכנת בחייה, קומט צו נאך א איסור במיתתה, ווייל די איסור מסוכנת איז חל מחיים איז נאר בעשה. לאחר מיתה קומט צו בלאו. קומט אויס יעדע בהמה האט דריי מצבים, ווען ס'לעבט איז עס מותר, ווען ס'איז מסוכנת איז עס אסור מיט א עשה, ווען ס'שטארבט ס'ווערט א נבילה קומט צו נאך א איסור נאך א לאו. אלא זאגט די גמרא איך וועל מוזן ווייזן א אנדערע מקור מתיר צו זיין מסוכנת וואס מען האט גע'שחט'ן, אלא מדאמר רחמנא טריפה לא תאכל, מכלל דמסוכנת שריא, היות די תורה זאגט אז א טריפה זאל מען נישט עסן איז משמע אז מסוכנת וואס איז נישט קיין טריפה איז מותר, so א טריפה איז really similar מיט א מסוכנת, נאר וואס איז די חילוק צווישן א טריפה און א מסוכנת? ס'פעלט נאך א אבר אויכעט, ס'פעלט א, ס'האט א לאך אין די הארץ, it has something א physical defect מער ווי א קראנקהייט, אנדערש ווי סתם א קראנקע בהמה, אז מסוכנת איז without any פעלער. אויב איז די מסוכנת אסור. Correct, medical versus trauma, very good. Now אויב איז די מסוכנת אסור אפילו אן קיין חסרון, פארוואס האט די תורה געדארפט שרייבן אז א בהמה מיט א חסרון איז א טריפה איז אסור? אויב א מסוכנת איז שוין אסור anyway, דאי סלקא דעתך מסוכנת אסירא, פארוואס האט די תורה געדארפט אסר'ן א טריפה? איך קען מאכן א קל וחומר. השתא מסוכנת דלא מחסרא, ס'פעלט גארנישט, אסירא איז אסור, איז טריפה וואס פעלט יא, מיבעיא דארף די תורה מיר זאגן אז ס'איז אסור, מה דאך א מסוכנת איז אסור איז זיכער א טריפה, למעשה האט די תורה געשריבן א לאו ביי א טריפה, מוז זיין דווקא א מסוכנת וואס פעלט א אבר איז אסור, אבער א אנדערע מסוכנת וואס פעלט נישט קיין אבר וואס נישט קיין טריפה איז נישט אסור, so ממילא איך קען נישט דרש'ן זאת החיה צו זאגן אז ס'לעבט א זאך וואס גייט נישט לעבן זאלסטו נישט עסן. פרעגט די גמרא ולדילמא היינו טריפה היינו מסוכנת, טריפה און מסוכנת זענען איין זאך, if it has a limited life expectancy, סיי וועגן א פגם אין איינע פון די איברים סיי וועגן א קראנקהייט, ס'איז מסוכנת, ס'איז טריפה, טריפה מיינט ס'גייט שטארבן, ולאו ערעו פון די זאת החיה און די לאו פון טריפה, בעשה ולא תעשה, יא ס'איז די זעלבע זאך, נאר כ'וויל צולייגן צוויי toppings on top, צוויי מאל איז עס אסור. זאגט די גמרא אם כן אויב א מסוכנת איז אסור מחיים מיט א לאו של טריפה, נבילה דכתב רחמנא למה לי, פארוואס האט די תורה געשריבן נאכמאל די איסור נבילה, אונז האבן דאך געשמועסט אפילו סתם נבילה איז א מסוכנת פארן שטארבן, די תורה האט געשריבן א לאו בנבילה אז לאחר מיתה עס גייט מען עובר זיין טאמער מען גייט עס עסן מיט א לאו, חוץ פון די עשה שאינה חיה לא תאכל, איז דא די לאו פון נבילה. Now, לויט וויאזוי מען שמועסט יעצט, אפילו אן די לאו פון נבילה איז דא א צווייטע לאו פון עשה פון מקל וחומר. ומה מחיים קאי עלה בלאו ועשה, מה דאך לעבעדיגעהייט און מסוכנת, איז דא די לאו מיט די עשה, לאחר מיתה מיבעיא זיכער איינמאל ס'איז געשטארבן איז זיכער דא די לאו, ווען ס'איז געשטארבן איז זיכער נישט אוועקגעגאנגען די פריערדיגע איסורים, אלא מאי זעהן מיר פון דעם אז לפני מיתה איז נישטא די לאו פון טריפה בסתם מסוכנת, טריפה האט א separate חסרון, א separate פראבלעם, ממילא האט די תורה געדארפט שרייבן א לאו של נבילה אז לאחר מיתה איז דא א לאו אפילו פאר מסוכנת וואס איז נישט קיין טריפה. זאגט די גמרא ודילמא היינו נבילה היינו טריפה היינו מסוכנת, they're all the same, ס'איז אויך דא איסור טריפה אויך דא א איסור מסוכנת, און קומט אויס אלע איסורים גייען אן ביי די זעלבע בהמה לאחר מיתה, די לאו של טריפה איז חל ביי יעדע מסוכנת מחיים, די לאו פון נבילה דאס קומט קומט די וואס איז געזאגט געווארן ביי סתם נבילה וואס איז געווען מסוכנת לפני מותה, איי פארוואס שרייבט מען ביידע איסורים, ולעבור עליו בשני לאווין ועשה, די תורה האט געשריבן די לאו פון נבילה אז לאחר מיתה קומט צו נאך א לאו on top, די לאו פון טריפה און די עשה אז שאינה חיה לא תאכל, דאס איז שוין חל מחיים, ולאו של נבילה, וואס דאס איז געקומען לאחר מיתה. ס'הייסט, יעדע בהמה וואס ווען ס'ווערט א מסוכנת איז דא אויף דעם סיי די עשה פון מסוכנת, און סיי די לאו של טריפה, ווייל די ווארט טריפה מיינט א בהמה וואס איז on its way to departure, נישט קיין חילוק טאמער וואס די סיבה וואס האט עס צוגעברענגט פארדעם צו שטארבן, נאכדעם ווען ס'איז למעשה געשטארבן קומט צו נאך א לאו, א לאו פון נבילה. So מ'האט דוחה געווען די פריערדיגע ראיות, די גמרא גייט ברענגען א צווייטע ראיה אז די לאו של טריפה איז נישט געזאגט געווארן אויף סתם מסוכנת וועגן א קראנקייט. אלא מאי הכא, גיי עס ארויסלערנען פון דא. די פסוק זאגט, וחלב נבילה, חלב פון א נבילה וחלב טריפה, יעשה לכל מלאכה ואוכל לא תאכלוהו, מען מעג זיך באנוצן מיט פעטן, ס'איז א חידוש פון די הלכה, מען מעג נוצן די פעט פון א נבילה, אבער עסן נישט. So די פסוק לערנט אונז צוויי דינים ביי דיני חלב, דיני חלב. חלב נבילה איז נישט מטמא, ווייל די פסוק זאגט יעשה לכל מלאכה, אפילו א כהן קען עס טון, יעדער איינער קען עס טון, so ער גייט אפילו למלאכת הקודש אין די בית המקדש מעגסטו עס נוצן. נאר מיט די חידוש מיט דעם איז, even though סתם נבילה איז יא מטמא, איז דא א תורה געמאכט א exception, א exemption פאר די חלב פון די נבילה. פארוואס? ווייל היות מען האט עס גענוצט פאר מלאכה, מען האט עס גענוצט פאר fertilizer, whatever איז, האט די תורה געזאגט okay, דאס גייט נישט מטמא זיין. די צווייטע הלכה, היות חלב איז אסור באכילה אלס איסור נבילה איסור טריפה, די עצם הלכה אז ס'איז אסור באכילה. So ואמר מר, למאי הלכתא, פארוואס האט די תורה דאס געדארפט זאגן? פארוואס האט די תורה געשריבן ביי חלב נבילה טריפה ואוכל לא תאכלוהו? חלב ווייסט מען שוין ס'איז אסור, כל חלב וכל דם לא תאכלו, so וואס איז די הוה אמינא? ווייל ס'איז געווארן א נבילה זאל די חלב ווערן מותר? אלא אמרה תורה און תורה זאגט יבוא איסור נבילה ויחול על איסור חלב, מען גייט צולייגן אויף די איסור חלב נאך א איסור א איסור פון נבילה, יבוא איסור טריפה ויחול על איסור חלב, so די ווארענונג פון די תורה אז וואס עסט חלב פון נבילה איז חייב אויף צוויי לאווין די לאו פון חלב און די לאו פון נבילה, די זעלבע זאך דער וואס עסט חלב של טריפה איז אויך חייב אלס צוויי לאווין אלס חלב און אלס טריפה, זאלסט נישט זאגן אז נע עס איז נאר דא חלב אליינס, אין איסור חל על איסור, so די איסור נבילה אדער טריפה קען נישט ארויפקומען אויף חלב, און צווייטנס בכל התורה כולה איז דא די כלל אז אין איסור חל על איסור, זאגט די תורה דא, ניין דא איז א exception מען גייט יא צולייגן א איסור על איסור. ל' ז' עמוד ב', יעצט ואי סלקא דעתך פירט אויס די גמרא, טריפה היינו מסוכנת, טריפה און מסוכנת זענען די זעלבע זאך, ווייל א מסוכנת איז גרייט צו שטארבן אויב עס איז אזוי ווי א טריפה, לכתוב רחמנא האט די תורה געקענט שרייבן, חלב נבילה יעשה לכל מלאכה אז חלב נבילה איז טהור. וחלב טריפה לא תאכלוהו, צו זאגן אז א איסור מסוכנת which איז under די קעפל פון טריפה as well, איז דא די איסור חלב. ואנא אמינא און איך וועל זאגן מסברא אז די איסור נבילה איז חל אויף די איסור חלב, און איך וועל מאכן א קל וחומר. ומה מחיים, א לעבעדיגע בהמה וואס נישטא די איסור מסוכנת ווייל זי איז קרובה למות, אתא איסור טריפה, מסוכנת, חייל, א איסור חלב, ס'גייט חל זיין אויף די חלב. אויב אזוי לאחר מיתה וואס איז שוין ממש געשטארבן, מיבעיא, איז דען א חידוש אז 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 ס'איז אסור אז די איסור נבילה איז חל אויף די איסור חלב? אויב די איסור טריפה וואס איז ווען ס'איז כמעט געשטארבן איז שוין חל אויף די חלב איז זיכער די איסור נבילה איז זיכער חל ווען ס'איז שוין געשטארבן. So די ואוכל לא תאכלוהו וואס האט אויסגעפעלט צו שרייבן לגבי די חלב נבילה? אלא מדכתב רחמנא היות די תורה האט געשריבן די איסור אכילה לגבי אפילו ביי נבילה, מכלל דטריפה לאו היינו מסוכנת, טריפה און מסוכנת זענען נישט די זעלבע זאך, סתם מסוכנת איז מותר, טריפות זענען אסור אלץ ס'פעלט עפעס אין די גוף איז עס א טריפה נישט ווייל ס'איז קרובה למות, און ממילא קען איך שוין נישט זאגן די קל וחומר, ומה איסור טריפה וואס אסור מחיים ווייל ס'איז קרובה למיתה איז חל אויף חלב, איסור נבילה וואס שוין מיתה ממש לא כל שכן, ווייל אזוי ווי מ'האט געשמועסט די טריפה does not include די מסוכנת, א טריפה איז נישט אסור ווען ס'איז קרובה למות, נאר פארוואס איז א טריפה אסור? ווייל ס'איז דא א לאך אין הארץ. דער ערוך השולחן אין הלכות חלב עכו"ם, יורה דעה, ברענגט א סיפור פלא, א מעשה נורא. דאס איז צו אים געקומען א איד, ער דערציילט אליינס, צו דער ערוך השולחן איז געקומען א איד, ער וויל זיך מתוודה זיין. די מענטשן פארשטייען אז די איסור חלב עכו"ם איז אסור אלס א חשש מ'גייט אפשר אויסמישן טמא'נע חלב, אפשר אריינלייגן פון א נישט כשר'ע בהמה, זאגט ער ס'איז אסאך א גרעסערע פראבלעם, זאגט ער דער איד פלעגט צו פארן צו פאר ביזנעס לעיר הגדולה, ער זאגט נישט וועלכע שטאט אבער צו די גרויסע שטאט, זאגט ער ער מיט א bunch פון אנדערע ביזנעס לייט זענען איינגעשטאנען אין האטעל, יעדע פרי זענען זיי געגאנגען קויפן א קאווע, זיי האבן געקויפט מילך פעטע מילך, סמאנט, סמך מם אלף נון טית, ס'מיינט א real fatty מילך, ביי א certain גוי וואס האט געוואוינט ממש אקעגן איבער די האטעל, און ער האט פארקויפט מילך דארטן. אמאל האבן די סוחרים געשמועסט, ס'איז זייער fatty, it feels very, ס'איז זייער געשמאק, ווי האט דער גוי אלעמאל אזעלכע גוטע מילך, אנדערש דער local, די קאווע shop דא אין די האטעל, ער געבט שוואכע מילך, ער האט אלעמאל געשמאקע מילך. ער איז געגאנגען צו די גוי און די גוי האט אזוי זיך גרויס געהאלטן, ער האט געזאגט וואס הייסט איך גיי צו די butcher, איך קויף אסאך מח פון די בהמות, איך מיש עס אויס מיט אסאך חלב, איך קאך עס, I grind it, איך קאך עס, דאס איז fatty, מענטשן האבן אמת'דיג הנאה פון די מילך, ס'איז מילך מיט חלב אלעס אויסגעמישט. איז קלאר געווארן וויפיל עבירות מ'האט דא עובר געווען, חלב, א דאורייתא, חלב טריפות, בשר בחלב, ועוד ועוד, איך ווייס נישט וויפיל איסורים מ'קען דא מאכן א ליסט. ער האט בקיצור ער האט דארטן געוויינט בקול גדול, ער האט זיך מתוודה געווען פאר. פארן ערוך השולחן האט ער געזאגט כמה גדולים דברי חכמים, למעשה זיי האבן נישט געזען קיין קעמלעך דארטן ביי די גוי, זיי האבן געזען די זעלבע קי ביי די גוי, די זעלבע ציגעלעך ביי די גוי, פארוואס זאל עס זיין אנדערש ווי די חלב ישראל, ס'איז דאך די זעלבע די זעלבע קי, האבן זיי זיך פארלאזט מסתמא איז א כשר'ע בהמה, וואס קען שוין זיין, שרייבט ער צו בזה הלשון, כך מקובלני, אזוי האב איך מקבל געווען פון מיינע רביס, שכל גזירות חכמים, אלע, right, ער שרייבט דא across the board, אלע גזירות פון די חכמים, מלבד טעמם הנגלה, יש עוד הרבה טעמים כמוסים שלא גילו אותם עד כאן. so ממילא, דו מיינסט דו ווייסט די reason? ס'איז נישט נוגע ווייל איך זעה די בהמות איז די זעלבע קי וואס קען שוין זיין? נישט קיין חילוק ס'דא נאך reasons. די דברי חיים שרייבט אויך אזוי בשם זיין שווער די ברוך טעם, ער האט מקובל איש מפי איש ממשה רבינו אזוי שרייבט די צאנזער רב אז חלב עכו"ם אז חלב עכו"ם איז אסור אפילו אן אלע reasons. חלב עכו"ם איז אסור און שרייבט מי שעובר על זה מכניס בו עניני כפירה רחמנא לצלן. so חלב עכו"ם איז א הארבע זאך, ask your local rabbi טאמער ס'איז א emergency, but מ'שפילט דא מיט הארבע הארבע זאכן. מתקיף לה מר בר רב אשי, ודילמא לעולם אימא לך, נעם עס אריין קיינער פון זאגן היינו טריפה היינו מסוכנת. really איז עס איין זאך, יעדע מסוכנת איז אסור, איז included אין די לאו של טריפה, ווייל ס'איז גלייך פארן שטארבן. ער די קאמערס האסט געפרעגט א קשיא נבילה דכתב רחמנא למה לי, וואס האט אויסגעפעלט די איסור חל על איסור חלב ביי נבילה, לכאורה קען עס דאך ארויסנעמען די קל וחומר פון טריפה, אלטער זאגן ס'דא א פאל פון א נבילה להך נבילה דלא אתיא מכח מסוכנת, ס'דא אמאל, זאגסט יעדע בהמה שטארבט, פאר ס'שטארבט איז עס א מסוכנת, ס'דא אמאל וואס ס'איז א perfectly healthy בהמה ביז ווען ס'איז געשטארבן, והיכי דמי ווי אזוי, שעשאה גיסטרא, ער האט געשניטן די בהמה אינמיטן צווישן די front פיס און די back פיס, so he sliced די בהמות אדורך א ס'פארנט געוויזן די picture פון די machines וואס שניידן די גאסן, די ריזיגע blade וואס דרייט זיך ארום און די blade came off rolling און sliced די בהמה אין half, so די קאפ איז געבליבן אויף איין זייט, די וויידל איז געבליבן אויף די אנדערע זייט. נאר דא איז נישט געווען קיין מסוכנת מחיים, so קען איך שוין נישט ארויסלערנען פון א נבילה אז חל די איסור חלב איז חל אויף די קל וחומר פון א טריפה, ווייל האסט דאך געהאט א פירכא אויף די קל וחומר אז איסור טריפה מסוכנת אסר'ט די בהמה שוין לעבעדיגעהייט, די איסור נבילה קומט נאר לאחר מיתה. so קען איך נישט זאגן אז ביי די פאל דארף די פסוק שרייבן אז ס'דא א איסור נבילה אויף חלב אפילו אויב אלע מסוכנת איז שוין אסור בלאו של טריפה, אבער דא איז נישט געווען קיין מסוכנת, it wouldn't be included. זאגט די גמרא, התם נמי, ווען דו לייגסט אריין אין slow motion, דו גייסט צו די ווידיאו און דו גייסט 400 times instead גייסטו slow ען ביי 400 times, אי אפשר דלא הוה מסוכנת פורתא בכמה דליפסק ריבית, ס'גייט למעשה, ס'נעמט צייט דורכצושניידן די בהמה, so ווען ס'אריין לאמיר זאגן 10% איז עס שוין א טריפה at that point. יא, ס'איז נישט געווען מסוכנת. אויב אזוי, ס'איז נאכנישט אדורך אינגאנצן, ס'איז געווען wounded, mortally wounded, איז עס שוין א מסוכנת. ממילא, די נבילה וואס איז נישט געווען, איז נישטא קיין נבילה וואס איז נישט געווען מסוכנת פארן שטארבן. אויב דו זאגסט אז מסוכנת וואס איז נאנט צו מיתה איז אסור, קומט אויס יעדע נבילה האט זיך שוין אנגעהויבן די איסור מחיים, קען איך ארויסלערנען אז די חלב איז, אז ס'האט חל געווען אויף די חלב בקל וחומר מיט טריפה, וואס די איסור פון טריפה איז נישט מער מחיים versus נבילה וואס איז אויך אביסל חל at least partially אינמיטן לעבן. so מוז זיין על כרחך מסוכנת מחיים איז מותר, די איסור טריפה איז אסור נאר ווייל ס'האט א חסרון, האסט שוין נישט קיין קל וחומר פון נבילה אז טריפה איז הארבער ווייל ס'האט א חסרון, און פארדעם האט מען דארף די תורה שרייבן א separate איסור טריפה חל על איסור אויף די אויף חלב און אז ס'דא די איסור נבילה ס'גייט ארויף איז אויך חל על איסור חלב. אינטערעסאנט, מענין לענין שלא באותו ענין, צו רעדן וועגן א בהמה מסוכנת, ס'גייט שוין אזוי שיפערהייט פאר on the ramp down פארן שטארבן, ס'דא א ספר פון רבי יצחק קאלעצקי, רבי יצחק קאלעצקי איז דער איידעם פון רבי חיים קאניעווסקי זכרונו לברכה, ס'הייסט לשכנו תדרשו. ברענגט ער דארטן א אינטערעסאנטע זאך, עס שטייט פון איינער פון די ראשונים, דער תשבץ, האט יעדן טאג גע clean ט זיינע ספרים פון די שטויב, ער האט אראפגענומען די ספרים, די שטויב פון די ספרים, ער האט שטארק מקפיד געווען אויף דעם, און בזכות זה האט מען געגעבן א כבוד פאר זיינע ספרי קודש, א הבטחה מן השמים אז זיינע ספרים וועלן נישט פארשימלט ווערן אפילו נאך א לאנגע צייט. בדרך הטבע, ספרים ווערן פארשימלט, eventually עס קומען ווערים, ס'עסט אויף, זיינע ספרים האבן באקומען אזא אינשורענס. זאגט רבי יצחק, בעיני ראיתי א ספר התשבץ וואס מען האט געדרוקט פאר הונדרעטע יארן צוריק, און די דפים זענען געווען spotless, גאנץ, אן קיין שום שימל whatsoever. שרייבט אז ער האט געהערט פון זיין שווער רבי חיים קנייבסקי ביי די חזון איש, אז ער האט געזען ביי די חזון איש א אלטע אלטע תשבץ, הונדרעטע יארן אלט, and it was spotless, spotless spotless, so ס'איז כדאי צו גיין די עקסטרע חומרא, געבן די כבוד הספרים אזוי ווי ס'דארף צו זיין. וואס? די תשבץ? די חזון איש. דו רעדסט וועגן די תשבץ. Okay. Okay, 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 פרעגסט נאר א קשיא. דו מעגסט. Okay, נאך א וועג מען קען זען אז מסוכנת איז מותר באכילה, ווי ביי יסיים איך האב זאגן די מקור איז אם כן, אויב אזוי אז מסוכנת וואלט געווען אסור, לימא זאל די תורה זאגן חלב נבילה וטריפה ואכיל לא תאכלוהו. איך וואלט ארויסגעלערנט אז די איסור נבילה און איסור טריפה זענען חל on top פון די איסור חלב. חלב חלב למה לי, פארוואס האט די תורה געדארפט ארויסשרייבן צוויי מאל די ווארט חלב? נאר זו שאין חלבה חלוק מבשרה. די עקסטרע פסוק קומט אונז לאזן הערן אז די טריפה אליינס, דארט איז די חלב נישט אנדערש ווי די פלייש, נאר ביידע זענען אסור באכילה. די פסוק לערנט אונז, די איסור טריפה איז חל on top פון די איסור חלב, קומט אויס סיי די פלייש פון די בהמה, סיי די חלב פון די בהמה, זענען אסור אלס איסור טריפה on top אויף די איסור פון די חלב אליינס. אבער ויש לך אחרת, ס'דא א צווייטע בהמה וואס איז אויך קרוב למיתה similar צו די טריפה, שחלבה חלוק מבשרה, וואס נאר די חלב איז אסור באכילה, חלב איז אסור פון ווען די בהמה איז שוין געבוירן געווארן, אבער ס'איז נישט חל אויף די בהמה נאך א איסור, ואיזה זו, וועלכע דאס וואס גייט זיין נאר אסור אויב ס'שטארבט און ווילאנג ס'לעבט איז עס מותר, ואיזה זו מסוכנת, אדער מסוכנת ווילאנג ס'לעבט איז עס מותר. ואיבעית אימא מאי הכא אויב איך וויל קען דו ווילסט קען איך ארויסלערנען נאך א פסוק פון נאך א פסוק, ואומר יחזקאל האט געזאגט אהה השם אלוקים הנה נפשי לא מטומאה ס'איז קיינמאל נישט געווארן טמא און נבילה טריפה לא אכלתי מנעורי נישט געגעסן קיין נבילות און טריפות ועד עתה פון ווען ער איז געווען יונג ביז יעצט ולא בא בפי בשר פיגול ס'איז נישט געקומען דא קיין בשר פיגול אין זיין מויל. סאו יחזקאל האט געזאגט אויף פארן אייבערשטן אז ער האט זיך אלע יארן דערווייטערט פון טומאה, פון א חשש איסור, און ער האט complained פארוואס די אייבערשטער, ס'האט אים וויי געטון וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן, געהייסן עסן א certain ברויט, וואס איז געווען זייער א ביליגע ברויט, very low אין nutrients, פון דגנים וקטניות, געבאקן אויף קוילן געמאכט פון human waste, א זייער derogatory ברויט. So פאר מ'גייט אריין צו די פרטים, ס'דא אסאך מענטשן וואס זענען busy מיט health, עסן healthy און זיין healthy, מ'דארף זיין געזונט, איך זאג נישט אז נישט, אבער מענטשן וואס נעמען עס צו די next level, so ס'איז דא א ברויט וואס מ'קויפט היינט אין bakeries, ס'הייסט יחזקאל'ס ברויט. ס'איז געמאכט פון אסאך דגנים און קטניות, פארשידענע בונדלעך און אנדערע זאכן אריינגעמישט, אזוי ווי מ'זעט דא אין פסוק. אבער מ'קוקט דא אין פסוק זעט מען אז it wasn't אלס א מעלה, it wasn't אלס א healthy זאך, it was a derogatory זאך. די אייבערשטער האט כאילו גע punish ט יחזקאל, ער גייט דארפן עסן די שווערע ברויט וועגן די עבירות וואס וואס איז דעמאלס פארגעגאנגען. So עס איז געווען אזוי ארעם ער גייט עסן די שווערע ברויט בשעת די הונגער. און די אייבערשטער האט געבעטן פון יחזקאל עס איז צו ווייזן פאר כלל ישראל אז אויב זיי גייען נישט תשובה טון, גייט מען צוקומען צו אזא חורבן אז דאס גייט זיין די נארמאלע ברויט, but דאס איז זיכער, ס'איז נישט קיין ברויט זיך גרויס צו האלטן אז ער עסט healthy און צו צאלן נאך געלט דריי מאל די פרייז כדי צו עסן די ברויט. ס'איז געווען אין. בעסט צו עסן די רויאו ברויט. רויאו איז very very much recommended, yes. Thank you, thank you, thank you. דאס דאך צו טאמער קויפט אינשורענס אויף די זייט איז נאך בעסער. יא. ס'איז געווען א איד דער גייסט רבי איסר ראזענבוים ער האט געדאווענט צוזאמען מיט רבי דוד שמואל אין קאמינקע. ער האט נעבעך נישט געהאט קיין קינדער, ער האט איבערגעלעבט די מלחמה, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער, די אייבערשטער זאל העלפן די תורה זאל זיין לעילוי נשמתו. האט ער געזאגט אז בשעת די מלחמה איז געווען אין זיין לאגער עפעס א קראנקהייט אז די bodies didn't hold anything, ס'האט אלץ ארויסגעגעבן. דאך געווען עפעס א שטיקל דאקטער וואס איז געווען busy מיט nutrients האט ער געזאגט אז די רפואה צו דעם איז, sorry פאר גרויסן געוואלד, but צו טרינקען די מי רגליים, זאגט ער whatever די body געבט ארויס, די nutrients קומט צוריק, if you take it back, it will stay, זאגט ער די אלע וואס האבן זיך געקענט שטארקן, וואס האבן נישט אוועק געדרייט די נאז, זענען געבליבן לעבן, די אלע וואס נישט, they had no nutrients whatsoever, עס איז איבער געבליבן, עס איז גארנישט געבליבן, נעבעך זענען אויסגעגאנגען. על כל פנים, האט יחזקאל האלט זיך דא גרויס, ער האט געטון אלעס ריכטיג, פארוואס געסטו מיר צו עסן די שוואכע עסן? Now, ס'קען נישט זיין פשוט פשט, ער האט געזאגט צום באשעפער, איך האב מיך קיינמאל נישט מטמא געווען, יחזקאל איז געווען א כהן, אוודאי האט ער זיך נישט מטמא געווען. נבילה טריפה האט ער נישט געגעסן. Big deal, ער איז דאך א ערליכע איד, אוודאי האט ער נישט געגעסן קיין נבילה טריפה. ער האט נישט געגעסן קיין בשר פיגול, בשר פיגול איז איסור כרת, אוודאי האט ער עס נישט געגעסן. ס'קען נישט מיינען פשוט פשט, נאר וואס דען? הנה נפשי לא מטמאה שלא הרהרתי ביום, איך האב נישט געטראכט פון קיין עבירות, לבוא לידי טומאה בלילה צו קומען לידי קרי בלילה. So, א עקסטרע buffer פון קדושה. נבילה טריפה לא אכלתי מנעורי מיינט שלא אכלתי בשר כוסכוס מעולם, איך האב נישט געגעסן פון א ברויט, איך האב נישט געגעסן פון קיין פלייש וואס מ'האט געזאגט כוס כוס, כוס איז א לשון פון שחיטה, אויף אראמיש, שעכט עס שנעל ווייל די בהמה גייט שטארבן, כאפ אריין פאר ס'גייט שטארבן, פון א מסוכנת. So again, יחזקאל דער גרויסער צדיק זאגט איך האב נישט געגעסן פון א מסוכנת, which means ס'איז מותר. איך בין געגאנגען לפנים משורת הדין, even though ס'איז מותר, האב איך עס נישט געגעסן. האסט א ראיה אז א מסוכנת איז מותר. אבער לאמיר שוין צוענדיגן, ולא בא בפי בשר פיגול, שלא אכלתי מבהמה שהורה בה חכם, א שאלה איז טרייף. טאמער איז דער רב האט געדארפט מיקל זיין, מ'האט געפרעגט א רב, ס'איז געווען א שאלה, האב איך שוין נישט געגעסן. משרב נתן אמרי, שלא אכלתי מבהמה שלא הורמו מתנותיה, וואס מ'האט נישט געגעבן די מתנות לזרוע לחיים ונקבה, פאר די כהנים פאר ווער ס'האט עס געדארפט באקומען האב איך נישט האב איך נישט געגעסן, טאמער מ'האט נישט געגעבן די חלק האב איך עס נישט געגעסן. ווייל אי האבן דאס בשלמא שריא אז א מסוכנת בעצם איז מותר, היינו רביסטן יחזקאל, יחזקאל בארימט זיך צום אייבערשטן באשעפער, I did everything לפנים משורת הדין, אלא אי אמרת אסירא אז עס איז אסור א מסוכנת, מאי רביסטן יחזקאל, why did יחזקאל, וואס האט ער געוואלט נעמען קרעדיט פאר דעם, אוודאי איז עס אסור. אלא מאי זעהן מיר אז א מסוכנת איז מותר. אז געשטאנען אין די משנה, even though א מסוכנת איז מותר, אבער עס דארף זיין ס'זאל זיך ווארפן. ווייל טאמער נישט האט מען מורא ס'איז געשטארבן אפילו פאר די שחיטה. פרעגט מען היכי דמי מסוכנת, אמר רב יהודה אמר רב, כל שמעמידין אותה, טאמער מ'שטעלט עס אוועק אויף די אייגענע פיס, ואינה עומדת, ס'איז אזוי שוואך ס'קען נישט שטיין, דאס איז considered א מסוכנת. רב חנינא בר שלמיא משמיה דרב אמר, אפילו אוכלת בקעיות, אפילו אויב ס'קען עסן sawdust אדער קליינע שטיקלעך פון, וויאזוי הייסט עס קליינע שטיקלעך האלץ? אזוי ווי mulch, שטיקלעך האלץ, whatever, איז טאמער ס'קען נישט שטיין איז נאך אלץ, אין other words, ס'איז שטארק גענוג, ס'האט די די ציינער ארבעטן גוט, אבער ס'קען נישט שטיין איז נאך אלץ א מסוכנת, wood chips, correct. רמי יחזקאל מאפילו אוכלת קורות, קען עסן א log, אבער טאמער ס'קען נישט שטיין איז עס א מסוכנת. בתירא מתני הכי, אז די ערשטע וועג איז געווען רב יהודה האט געזאגט אמר רב כל שמעמידין אותה ואינה עומדת, so בתירא האבן זיי געזאגט, אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט, בפומבדיתא מתני הכי היכי דמי מסוכנת, אמר רב יהודה אמר רב, כל שמעמידין אותה ואינה עומדת, און ער איז גלייך אריינגעפארן אין די נעקסטע ווערטער, ואפילו אוכלת בקעיות, אפילו אויב ס'עסט wood chips. ר' מאיר יחזקאל אמר אפילו אוכלת קורות, טאמער ס'קען נישט שטיין, איז עס א מסוכנת, on that note, thank you for listening און א גוטע וואך.